Ning, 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 ning. Aduh. Mulai mau apa ini? Ya, boleh, boleh, boleh. Ah, hilang punya deh. Inggih, né mangkin jaga critayang titiang puniki wénten raris jatma kabaos dané I Nyoman Karang. Yén mungguing lantas kadi pakubonan umah dané Nyoman Karang irika di Banjar Sari puniki kabaos. Nadi sampun lantas ia nyalanang ané madan makurenan, ngelah raris ia sentana makadi Nyoman Karang, tuah kalih diri. Kéwala mawiwit uling pasuécan Ida Hyang Parama Kawi. Nénten wénten punika maraga lanang pianaknyané. Tuah makejang punika eluh-eluh bajang-bajang. Disasampun lantas ngenyek 3 bulan makadi pianakipun makakalih. Nah, ané jani ané kelihan, ané pinih duuran, jani jaga baosang unduk parabnyané. Nah, yén buat parabané kapertama, pianak I Nyoman Karang. Maparab raris Ni Sukawasti. Nah, lantur jani ané cenikan, ané nomor 2, maparab ia Ni Rijasa. Aduh, kéné nasib didik beli né, aduh. Nah, maan kawilangan punyak, dén. Nah, kanggoang kalau né, nah. Ada, buin kalau yang mulai ngechat né.